Hello, sopite ho, welcome back nati kit utin o. Tunia isei nom u chu ahile, nikhat ni langa gul kamu chu video kan koi chu imu soh kei uvin na, ave ho chun nahet diu ahin. Chu ho chu athu he nom ahilou le, natha ham, natha lou ham, atui chu i nalo ham ti ho chu alungvil tampi na um uvin, hijeh chu kei jong chun video chu aban sem talou ding kati le, nangho jong chun nalungvil behseh jeh uva chun ken jong seichetna khat ti ding ham aum louva ahile chun nanom kasa pon, hijeh chun ana seichet u hitin, abul a pat in gangchel chel in gasei jing u hite o. Chunia chu kei kadamlou hin, kadamlou in kaum chu, kaum khop behseh, kachim behseh jeh a chu, panai malcha me khat toh akimu le tia chu kaga vadoh. Chua chu chem ho ipi poh ding jong kigel phalou, kidon lou na. Chua chu kaga potdoh, imacha polouva beng neo khat chu kaga kipoh maimai. Ajeh chu panai ho chu ihol le, imu ahile chun bag ho a ihet le chen deh duh hi jeh a chu kache a lungmong sel a, katha jong umlou lai, kaum mo man a chu kaga vadoh hin. Chua chu nang lah a chu lungmong sel a kache a kalung jong vai hen hun meng chei chu. Kaga che, kaga che le nang lah a kaphet phet le, phat tia hi kaga dadoh le kamasanga chu gul chu ana um. Poh le luh chunga hina ana um a. Ei chun, kasei ji, kasei banga chu, video a kasei banga chu, gul in abuh asah ti ho chu, kum 10 val Pathen lungsetna gam ahung kivana sunga chu, hitia chu gamla a kato kha lou, kahet kha lou hi. Chujeh a chu kalungdong, poh le luh chunga gul chat lou hel a ana kijam chu kavet le kei jong chu kalungdong. Kamu til a chu athi bon ham kati ahin na. Hijongle kavet vet le lu chu khatvei vei le ahung chat jin. Chua chu kei jong chun video ho kahet kha lou, kamu kha lou hi a chu, YouTube ga bol ma kihi jeh a chu video ho chu kala a, koin ahet ding ham, itobang gul ham, ahilou le ipi ham ti ho jong chu ga het nom na jeh jong chu hin tin YouTube bol ma kihi jeh a chu, ka phone chu kala doh a, hitia chu kakap ma video kan sem ahin. Kei chun atil a kagel a chu video ga sem ding chat lou hel a ma um jeh a chu itobang gul ham ti ho jong chu kihe kha lou hi a chu video ga sem ding, mi jong viewers ho ave ho jong chun ana mu uva ahile itobang ham, ipi gul ham ti ho jong chu ga het ding na, ei dinga jong chu sei banga chu gamvah kihi jing vanga chu kimu kha lou, kitoh kha lou hi a chu video chu kan sem ahin. Kei chun video sem chai teng le chun thing le song hijongle hol thei hol a chat lou a um jeh a chu, tha thei hijongle ti khat na chu kagel a, video chu ipi pi hile ga kisem chai masa hen ti chu kaga gel a video kan sem ahin. Chua hi video kasem chai a hi thing, tua kasei banga chu chemcha jong kichoi lou, thing ga he boh bai ding jong um lou, ajeh chu thing hing ho chu na hithei lou khat na um. Chem chu kipu le, ana kipu kha le vang chun ga sahna themkhat ga kilapna thei ahit um dom dinga chu manchah thei e. Thing kitanna bong khat ham hi um in tin chomcha khet chi chu, chomcha ahi a chu, chi chu ilap ma iman dinga ahile, akom cha khet na ga chi ding suhto a, ga jep mong mong dinga um. Ama chu la ana kido a, alu ana do di hi dih lou hi kati na. Chi a chu upai um lou. Thing chu chom behseh na kilapna dinga chu. Hiti ho tabang chu ibol a hi dinga le chun themkhat gap um jep ngai, ei jong kilap ding. Full a na, force nei tah dinga kilap ma jep gut ngai hin. Chi chu thing um pa chu hichi dinga chu manchah thei lou hi. Bong chom chet hi a chu. Chua chu ijep teitei gut na le chun, suhto a ga chi ding, ga jep ding ipi ham khat hi jeh a chu upai um lou. Chua hi kei jong video hi kasem a chomkhat kangah jou va hichi thing bong chu upai um lou. Ga jep ding kati le sei banga chu suhto a ga jep teitei angai phat na chu. Kei jong chu kalung boi den, alu chu kavet tuh chet na thing bong a chu kapei tho hitai, song jong um lou na, imacha um lou hi amun a chu. Thing bong a chu alu chu kadoi tuh chet na kapei le, alu chu kapei kha tho hi vanga chu athi jou na kham hita lou ong. Ichang ma akihi le chun, upai um thei behseh lou, kasei banga chu thing bong a chu ga jep ji um lou hi phat na chu kapei tho chu. Kapei a hile alu chu kadoi a kapei le alu chu kapei kha tho ahivanga chu kithol mang jel. Chua chu kei chun kasei banga chu abu kisa ho hiti poh le aluh ho kahet lou jeh a chu. Ipi mong mong le kei hin ati la hi kamu a hi abu poh le aluh hi gamsa chom khat, sa chom khat in abu asah. Chi chu achan ham. Ahilou le neh ding val ding agot ham ti khat a chu kana gel hi chu. Chi a chu kalungdong a akithol doh phat na hi, mol khat hi kala a, mol ngat khat na thing bah khat. Chi chu jep lihna a man thei na hilou ve hi mol ngat a bah kang go, ago kang khat ahin. Achi a chu kahol, kasut le, sut lel khe hi jeng sa dan dan chu abu chu. Abu chu chuti sa lha jeng chi a chu namphu a chu kasut hom a kakal le kikal louna na kakal hom. Chi a chu kakal hom in kavet le atui ana dim se. Chi a chu kei jong chu gul tui ahi ti chu. Chi a chu kan het bep he thing pet na sei ding. Kei chun sa chom bu ham khat chu achan a na. Neh ding val ding agot dan a chu kana gel. Kimu khalou, kihe khalou hi a. Cha hi atui chu kavet in tin kathai a, lungmong sel a kaum le. Tua comment ho a jong chun ijat jat nan sei uvin ken amasanga chu kahet lou jeh jong hin tin na. Kahet lou jeh a jong chu kavangphat ti di hitan tin. Atui kathai thai a hile kavel a hi sei thei lou mihem hi iti sei dam khat husan tabang khat um ji khu. Chi khu mi jousen kihe ji hin na. Chi tabang khat hung um ahi chu kavel a chu. Hung chu the thu ga iti sei dam sei chit thei lou, husan mihem ipi ham khat aum teng le. Chi ho tabang khat khu hung um in tin. Chi phat na kei jong hi kalung kagel le chi vang hi, ahung vel kit hi di ham, o le, hilou le. I hung attack got hi di ham ti tabang khat a hi kan gel chu. Kavel chu husan hung let phat na chu. Thingbong kapeina chu kala a. Thingphung ho nang la ho chu poh khu khu a kajep. Kajep chu la, kajep chu la le cha chu hung thip kit ne hi. Cha chu anunga chu nasei sei u le, achal in, anga e, achang ji e, aumpi ji ti ho jong chu, ginmona khat chu anunga chu kan nei hi, apehna chu kei chu kalungdong. Ti sei di ham, atui ho katham a kasim chu le na, video a chu. 1, 2, 3, 24, 25 kati a, kakisah boi cheng chunga, atui kasim a chu. Chi i khat pet tah a chu video chu ka off kit ahi tan na cha chu. Hung kavel chu husan tabang khat na lin thim a hung um thim phat na chu. Chi chu kalunga hung um ahi. Achal ho um e ti ho lam chu video kakoi masanga chu kahet lou hin na. Achal ho um e ti ho chu video nan kan sem a comments ho khat khat in nan bol u le. Cha chu kan nung gel le chun ginmona khat kan nei. Kei chun achunga um chu, ahung le vil kit na atui kaga suh lo jeh a chu. I hung bel hi da hilou le atui chu ahung huh got hi di ham na ti khat na chu kan gel. Cha chu kiginna a chu ken jong nang la ho thingphung ho chu chu da da kajep le cha chu hung thip kit ne hi. Chi chu in atui jong chu, tua atui jong chu kei hin kihet kha lou hi a chu neh thei ahilou le ipi thei khat tou di ham kati a chu. Ahe ho chu phone bol di kati le net vang um mong mong lou, net vang ko bet jing. Atui umna mun a chu kakitun den, katou den a net vang kachu tinga. Flight mode a kakoi ji, ka on ji. Ahivanga chu um chom lou. Sot tah hi katou chu, atui umna mun a chu pung makhai dih chet lang. Kanga le, ahi thei mong mong lou kachim phat na chu kahung doh le net vang um cha chu. Ahe ho chu kaga doh ahile. Kei chu kalungboi atui chu sut keh ding, la ding, dalha ding ti chu kaboi kihe kha lou hi a. Cha chu ahe ho kaga doh le. Hin koi o channa dih hi meithal a, channa dih hi ti loi um phat na chu. Ti chu kan vuh bang chu kan bol a na. Nang ho abu i khat na mama chu kan vuh khum a kan dalha e. Hiti chu hung hi in na. Cha chu nangho jong chun. Anunga chu khat khat in ipi ipi sei le in kihe lou hi a chu. Ga vel chi di jong chu risk khat na um jeh a chu kichi lou hi tan. Khat khat chun chi di ga chan di ipi ipi di khat khat chun. Ipi ipi atiu le na ahan lang hon. Suh lo ngai hi nan tha lou vong le ipi ipi atiu. Ahivang kei chun gul jong vang chun. Atho a tho lel di kasei banga chu. Thingbong a chu kapei tho hin na. gajep teitei ding tile chun suhtoh a gajep dinga um. Chea chu kei chun gul jong chu gul ahi nai na, ahivanga achi a variety ti ding ham, ipi gul ham, gul soh ham, sohpong ham ti ho ajat pa chu kihet lou jeh a chu video kan sem a kan doh ahin. Khat khat chun gul soh ahi ti, gul se ahi ti, atamjo vang chun gul se ahi tin na. Agul se hile, ipi chu hile, akihet lou jeh a chu kan doh ahin, nahon jong nalungvil behseh jeh uva chu kan sei ahin, aban idam uva ahile, umdan ho chu na, kihou thei thei na, kihou thei na update kit utin, chua chu gasei lou ding, alungvil aum jeh a chu comments ho a chu ikidonbut toto le asao den jin na, chea chu video a chu kan sem tho ahi o. Chuchu ana hethem utin, aban chu update thei um jongle hin update utin, aum lou jongle chuti hung hitan ti o. Phat dungjuiyin kimangcha utin, atui jong chu tha di vang chu kagot in, achaina in gasei leng, alungvil ho dinga chu tha di chu kagot ahivanga, sei banga chu chem ho cha hung kichoi lou ahi a chu, molbong a chu alu kadoi a kapei tho a thi jou lou ti di ahi jengin na. Chuchu ahile atui chu ahile khat khat nin channa ding ati jeh a chu, kei chun ati la chu lah ding kati tho hi, lah ding, poh ding kati a ahile, ipi pi hile, ahe ho ga kidong hen kati le, network um mo khe toh hung um phat na kadoh le khat khat nin channa ding ahi, ahung vil kit ding ahi, hung teitei kit ding ahi ati jeh a chu kan dalha in na. Chupa chu kei themmo jong ahi tapon, kei jong chun sut keh ding, khat jong chu kalah a kasut got ahitai. Molkang khat na chu kasuhto ahivanga chu sei banga chu kihe khalou hi a chu, atui jong chu amanna apanna um ding ham, kine ding ham ti ho jong chu ga information chu na ga lah jep ding, ga het jep ding tina jeh a chu hin tin. Sei bang uva chu hichan chu update kan bol a, iga het chetna diuva chu kan sei thu ahi o. Damsel cheh tauvin lang sopite ho, next video teng le damsel le kipah tah in video dang dang a jong kimuto hitin o. Kipah khom utin, hiti hin thanom khom utin, kisupport to jing u hite. Damsel cheh tauvin sopite ho.